Sanibonani molweni namkela ku-SSTV ngesiXhosa. Uvusi ke guys ke uhleli nogcina ke umane siva ugcina ephefumulela phezulu uyambuza kuba kwenzekani utyiwa yintoni na. Ugcina ke uthe ke hayi ndicela mna uthethe notatakho kuyo yonke lento because mna leyo uqoshwa kwethu into angeke indiphathe kakuhle and kaloku andinawukwazi kohlukana nale 5-star life mna and apha sino-driver sine-helpers senzelwa yonke into. Uvusi uthe hayi kungayenzi ngathi lento yenzekayo apha sinayo indawo yokuhlala sinayo indlu and apho sizokwazi uba nepeace yethu soba yi-2 sihle sinyuka size kunalento yoba kube kukhona abantu aba-around us. So wena uyibona ingathi yi-right naloo nto and ke mna kandizukwazi ukuyothetha notata ngoba kaloku ndiyindoda. Utata ndizawulandela emsebenzini ndiphinde ndizawulandela nasekhaya wathi hayi le into andizukwazi uyenza and utata ngeke aphinde akwazi ukundihlonipha ngoba kaloku undinika iplate aphinda ndinike neshelter. Ugcina uthe ke akazokwazi ke na ukubuyela entluphekweni ngenxa kavusi ozenza iKing Kong. Uthi wena uzama ukukhombisa nje utata kuba wena uyindoda. Uthe ke kuba kunjalo mna ndizakwenza ngendlela yam. So uvusi ke ushiyeke ekhwaza ke mbuza uba kuzokwenza ngendlela yakho yeyiphi loo ndlela. Wamshiya apho wesana ke ugcina. And guess what ke nanko ke siya kuPhetheni. uPhetheni ozimele phansi kwemithi ozigowelayo uzibambela iglasi yakhe yewine. Ufika semxelela ke into yoba mama bendizovalelisa nonqina uba side sihambe singabhabhayisanga kuwe. uPhetheni othuke loo nto uba kwenzekani bese sitsho hayi kaloku unjengaye utata lapho usigxothile uthe masihambe. Othuseleyo ke uPhetheni imenemenekele ebhedwengu elingugcina lizothuse nalithi hayi bobo bam bendicima mna uyayazi and i-idea yakho le. Athi omnye no andazi loo nto and ndicela ubuyele endlini niyo-unpacker zonke iimpahla zenu nihlale apha aniyindawo. Hayi ke uthe ugcina xa ethi uyahamba wabe sesithi nyhani ke mangoba enye into ngoku kwauvusi akasenawo nje umsebenzi. Othuse naye le uPhetheni abesemxeba ewe utata uthe makehle kwisihlalo soba i-CEO so akanamsebenzi. Yho amkeke ugcina ngenene ke uPhetheni uhambile iqhinga likagcina lisebenzile ngoba nangu uPhetheni uya kunjengayo. Ufika semkhoma ngeglasi embuza uba yawena oliqhinga lakho eli ngoku lokugxotha abantwana kowabo ukuze wena uzohamba uyothatha elivezandlebe lakho uzolifaka apha kwam. Unjengaye uthi uvusi ugijime weza kuwe shame. Abesesithi koPhetheni egqibeleni kuvusi ngoyena mntana ondisapotayo ke kuyo yonke lento eyenzekayo apha kunawe ke. Abesesithi ke unjengaye ke yona nto lo vusi wakho akakho msulwa kuyo yonke lento njengoba wena ucimba umsulwa. Hayi uPhetheni akafuni nova ke guys ke ngento enovusi phakathi noba kwenzeka ntoni afuni uva and akamniki nechance. Unjengaye kudala sithi cela uhlale phansi nizokucacisela uba kwenzeka ntoni khange amnikeze ke ichance uyacaphuka unomsindo. Uphinde ke uPhetheni ke guys waya kwakwenzo ke ngelithi ke uyobabona ke nabo into egijinywe nguNomalanga uba ufike besitya besetafuleni. Nomalanga ugijima uthatha izitya zonke wozibeka enhla nokwenza nayo uyagijima kuyobekwa izitya etafuleni. Xa eyovula emnyango ufika ngunina ukuthi ke uzobabona bese sithi ke ukwenza hayi mama uzokwazi ungena. Nomalanga naye ulele ngapha. uPhetheni wabona ke into yoba nyhani akamkelekanga cause kwenza akamvumeli noba makangene emnyango. Abesesithi ke hayi kuyaxolisa kodwa next time ke uzofowuna before azobabona. Ukwenza kusikwamphunini hug ke esithi thank you for everything. Ukwenza guys into eyenzekayo njena uphenduke isithunzela sikaNomalanga unguTilili. Yawazi uTilili. Unjengaye ke yena guys after i-argument yakhe noPhetheni uye apho acinga uba uhlonitshwa khona ke nalapha angangxoliswa khona ke nguNomfundo and hayi sana wonwabile apha uphekelo uyamoyizela kwaNomfundo uyamncoma nje uba ubukela kwa esismayile anaso loo nto ithi noko izinto zibhetele. Hayi kumnandi nje apha. Uthi ke uNomfundo enye into ethi nesohlulayo singabafazi incinci nje kukuhoya indoda. Indoda xa isemsebenzini uthi iyafana nesilwanyana kodwa xa sele isekhaya ngumntu ofuna ukuhoywa ofuna ukuthandwa. Ethi ke wena Sibalukhulu ke usafe xa lapha kum inhliziyo yakho nje isafe kakhulu xa ilapha. Ndithi uSibalukhulu uyamoyizela kumnandi kwa uNomfundo uyamoyizela sana. Unjengaye ke uyatya utheka ke sitya wathi hayi le inyama ndizitya ndodwa wamkhamisa bayatyisana. So unjengaye uhappy kwicala likaNomfundo kwaPhetheni zizithuko waya. I don't blame uPhetheni naye uva kabuhlungu but unjengaye ngoku ugijimela apho
kungathi kumnandi ngakhona. And ke uNomfundo uzokwenza sure ngoba ngoku ziyakhala kaDlamini, so yena uyawina. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.